madanon ti panaginana. Pamilya nga napanawan, ti panunot ti maiyaw awan. Ngem no madanon ti sweldo, naragsak at damay pawit ko. Sakbayan ti pamilya na urnos kenat nuan ragsa. Uray no pinadi penak sa balian nasyon ang napanak. Akulaeng kada kayo rigrigat ko ket itura. Ket maturpos kunton panagtrabaho ket agudon ragsak tuting mariknak tamakaden na kunti pamilya. Uray nurigat nagpasarak di daang mo nakaurnungak. Masakbayan ti pamilya itan na isagalaan. Asyak kain kalaksiden ket ni ayat mamimpinsan alipaten. No dayta pusong na ulkit naranggasen awatek ubyak kuno isuti guswen. No gandat mo asyak kain kapasaktan ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isot pagragsakam biag kumay sinaakta din na. No gandat mo nga itanem lakin naryanta ket pukawen ayat inta nagkuligan. No dayta naken kastat ina kinatangken nasaysayat lagi na siyak tay gugasen. No ragsak mo nga siyak tay agladini keto'y puso malmes ti sasainit. No gustwen unay nga grakayan to'y bakit apitek biag kuno daytaken kat nabaten. No pagarupen nga inalilaw kalaen. No pagarupen nga ay-aywen kalaen. Kunyalem to'y puso ket inka laksiden. Sika ubyak ko ay ayatin inadungdungwen. Gandat mo asyak kain kalaksiden ket ni ayat magimpinsan alipaten. No dayta pusong na ulkit laranggasen awatek ubyak kuno isuti guswen. No gandat mo asyak kain kapasaktan
ket ipapusong kinagulib ken taguram. Awan mabaling kuno isut pagragsakam, pagragsakam biag kumay sinaakta din na. Nugandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagpuligan. Nuday tanaken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay kudasen. Nuragsak mo nga asyak tay agladini, keto'y puso malmestisa sa init. No gustuem unay nga grakayan ko'y bakit, apitek biag kuno day taken kag nabatek. No awanen patiken kat naglabas, no awan ken ka samgit ni ayan-ayan. Iturak amin apkes ken panaas, no isut kaikariat, kaikarian nanumunga ayan. No isut kaikariat, kaikarian nanumunga ayan. Daytoy kadin ti maudi apa nagkitagdan, taapay adi mo ipereng dayta rupam. Sa inek din sumbat mo, awan mangego at imek mo, dudugem unay tuy puso italulwa dito'y barukong ko. Isarteng mo dayta sang sangit mo, denggek kat itiga po, tadi agtal na tuy nakem ko. Anyaman ti banagen di sidir mo, uray na sakit tuy barukong ko, awatek awan mabalin ko. Kaslaan mo kun tigapwanan, nakurang kalaeng di pamuspusan. Rigatem lang asyak tay masaktan, di mo mairwangan dayta saritam. Daytoy kadin ti maudi apa nagkitatan, taapay adi mo ipereng dayta rupam. Sa inek din sumbat mo, awan mangego at imek mo, dudugem unay tuy puso italulwa dito'y barukong ko. Isardeng mo dayta sang sangit mo, denggek kad itiga po, tadi agtal na tuy nakem ko. Anyaman ti banagen di
Uray na sakit, tuy barukong ko, hawatek awan mabalin ko. Isarte mo, dayta, sang sangit mo. Denggek, katitiga po, tadi akal na tuy nakem ko. Hanya mati, banagin, di sitir mo. Uray na sakit, tuy barukong ko, hawatek awan mabalin ko. Uray na sakit, tuy barukong ko, hawatek awan mabalin ko. Basul kay tuwin ka, kanya
amuno apay ang napatika tanu awan ka sapsapulen ka nudi ka makita mas na ay tuilik na nulang mapalin ako'y kuyog kalata diyak amuno apay ang naragsaka nusikat mapuy-buyak ka sarsarita aglalo no agpinerel matataadwa tsak may hiladawan ragsak na ito'y na diyak amuno apay ang napatika tanu awan ka sapsapulen ka nudi ka makita mas na ay tuirik na nulang mapalin ako'y kuyog talata diyak amuno apay ang naragsa Siyak mailiban, lugar na pandan pagragragsakan at papapanan pagtigtigusak na palao sa raksak ang lawa kanal at pagpapatukan no ilumlum ko daytoy subsub ko naapkad unig nat nabanglo at kapaninana patuteng na nalawa kanal naglawlaw tileda nalawa kanal pagkikigusa pagbaw-bawa marungan ubigigan nuwi tirapi ikit nagmamayatang nalawa kanal ipagdiretsuan Among gabi, tipakan sarakan nalawa akanal at pagdinding amagan day kiti sekreto kukuwak lang apapokot at tapay jay lawag paset na kilaon nalawa akanal at pagkikigusak pagbaw-bawan ng runan ubig-bigan nuwi tirapi ikit at mamayatang nalawa kanal ipagdiretsuan
bakit na nang nangruna no at tamak kaliw na ka-text me when to kasar sarita na mapantun ang partek sa kantuwang wala na sumangpit ni bakit na sungatin na isumiten pagrugyanin di apat na kaasing ni babae nung isukit kabilinan mapay si kalagay bet saan may tagas jaya lumaminusan kan siyang bayin may maupay di nagsamit din may ayatin napulos met na dyan makitang nagimon kakaniyak na siya tay kurso na ganda asawa na nilalaki manangimon ka di bakit na nang nangruna no at tamang maliw na ka-text me when no kasar sarita na mapantun ang partek sa kantuwang wala na sumangpit ni bakit na sungatin na isumiten pagrugyanin di apat na kaasin ni babae yung isukit kabilinan mapay si kalagay ken saan may tagas jaya lumaminusan kan siya payin tay maupay di nagsamit din ay ayatin tapulos met na dyan makitang nagimon kakaniyak na siya tay kurso na dadan pagsasaunga di ipuntan dani ayat ngem no masubraan ayan ayat ken maragram itay ngarot ikikan talabes sa panagkatap tapno na yan ayat ken kumayat ngem mapay si kalagay ken saan metakas jaya lumaminusan kan siya payin tay maupay nagsamit din ay ayatin napulos met na dyan makitang nagimon kakaniyak na siya kay kurso na dandan di nagsamit din ay ayatin napulos met na dyan makitang nagimon kakaniyak na siya kay kurso na dandan